Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны йӕ куыст ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны сӕрдыгон лагерь «Фидӕн». Ам дыууӕ къуыри сӕ рӕстӕг цымыдисонӕй арвыстой 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Лагеры программӕмӕ хаст ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Сатӕг уӕлдӕфы спортивон хъӕзтытӕ, сфӕлдыстадон мастер-класстӕ, цымыдисон экскурситӕ, хиирхӕфсӕн конкурстӕ. Ныр та сабитӕ фӕуазӕг сты ӕвзонг натуралистты станцмӕ. Ам сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой скаладромы уӕлӕмӕ бырынӕй. Ход это летнего лагеря мы нас подключили, и мы детей сюда пригласили. И самое интересное, что у нас здесь есть, это, естественно, скалодром. Скалодром развивает что? Силу, выносливость и, самое главное, страх. Побеждает свой страх. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты алыварсон ӕмӕ цымыдисон улӕфтӕн ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Сӕхӕдӕг дӕр чысыл улӕфджытӕ тынг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ цымыдисонӕй ӕрвитынц сӕ улӕфты рӕстӕг. Ил тынгдӕр что лагеры нӕ бадӕм, алкуыдӕр, ну, кӕнынч нӕ ардӕм, допустим, агулят кӕнӕм искуыдӕм. Интерес уыди джываламӕ схызтӕн-иу алкуыдӕр ин алкӕдӕм акӕны гулӕттӕм, парктӕм, книжныймӕ. Нӕхи ныххӕлӕс кӕнӕм библиотекӕтӕм. Скъоладромы сабитӕ уайтагъддӕр фӕцайдагъ сты, куыд архайын дзы хъӕуы, ууыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фылдӕр схӕццӕ сты йӕ тӕккӕ сӕрмӕ. Сегодня вы сами смотрели, как они действительно пауки ползали вверх. Ну, в силу своих возможностей они показали отличные результаты. Отличные. Что обычно, чтобы таких результатов, надо около месяца тренироваться. Они все четвертый раз, и все нормально. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сӕрдыгон лагерь бакӕнын, ӕвзонг улӕфджытӕн хорз фадат у сӕ сӕрдыгон рӕстӕг пайдаимӕ ӕмӕ цымыдисонӕй арвитынӕн, ног ӕмгӕрттӕ ссарынӕн ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ райсынӕн. Мӕм афтӕ кастис, что афтӕ иу дыууӕ ӕмбалы ссарджын ӕмӕ оказывается, фыццаг бон иуылдӕр отродимӕ базонгӕ дӕн. Мӕ зӕрдӕ фӕсыди хылыс кӕнын мӕ скъоладромы дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыд. Куыд басыдыстӕм, уӕдчы уыдис дӕр мӕн афтӕ фигуркӕтӕ сказочный геройтӕй. Мӕ куы басыдыстӕм, уӕд нӕм викторинӕтӕ нӕ ауагътой, мӕ мах отвечать кодтам, ну, сказкӕтӕй уыдысты. Мне тут понравилось, что нам тут дают играть в скакалку, в сломанные часы. Еще тут нас водят три раза кушать, и мы тут рисуем, играем. Мне понравилось играть в сломанные часы. Хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ раздзогтӕ та сты фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ зонынц алкӕцы сывӕллонимӕ дӕр куыд дзурын хъӕуы, афтӕ ма хӕлардзинады ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады атмосферӕ куыд саразын хъӕуы, уый дӕр. Приняли пока что два отряда, первый и четвертый, остальные приедут сюда после обеда. Спортивное развитие, духовно-нравственная программа, общее развитие детей. У нас своя программа работы. Вчера мы сходили в детскую библиотеку, там тоже провели с нами викторину. Было детям очень интересно, они очень активно отвечали на вопросы, которые задавали эти работники библиотеки. Детям очень нравится, мы ими очень довольны. Кӕимӕ аныхас кодтам, уыцы сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр райгонд сты лагеры кӕй улӕфынц, уымӕй. Хорз лазат кӕнӕм ӕмӕ ходулӕгтӕ цӕуӕм ӕмӕ этот как там нам разрешают идти на улицу, играть в скакалку, прыгать там, играться. Нам, нам это, когда мы бываем на завтраке, там вкусная еда бывает, и вафли нам дают или блины. Мӕнӕн лагеры цыдис фылдӕр скъоладром, фӕлӕ дзы кӕронмӕ не схызтӕн. Самый тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди поход. Ӕз нӕ уыдыстӕм монастыры, хъазыдыстӕм, нӕхи ӕрхӕфстам, оперӕ кодтам. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Лагеры фыццаг фӕлтӕры куыст кӕронмӕ бахӕццӕ. Ныр та ам ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты ног улӕфджытӕм. Уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон лагерон цард. Чертхъоты Регина, Багаты Екатерина, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.